Faccio una mignotta di mestiere, ma i mestieri non me lo vogliono fregare, lo fa la casalinga, lo fa quella del bare, lo fa perfino il mio, parrucchiere. Non c'è più talento oramai, spuntano come funghi i mignottai, come te giri, te giri, so mignotte a colori, ma mi spieghi che gusto c'è sta. E pensare che volevo fare la mignotta perché mia mamma mi diceva sempre Amore, il pittore nasce con il pennello in mano, lo scultore nasce con lo scalpello in mano, ognuno nasce con il mano oggetto della sua vocazione, tu amore nascesti a mani vuote solo per educazione.